O croeso i chi i Oedfa Ebeneser Caerdydd y bore yma, a chroeso arbennig i aelodau eglwysi eraill Caerdydd sydd wedi ymuno hefo ni. Ac yn wir, i unrhyw un, pwy bynnag ydych chi a ble bynnag ydych chi, mae croeso i chi ymuno hefo ni i addoli Duw ac i ddiolch iddo fo am ei gariad tuag ato ni yn Iesu Grist. Mae rhaid i mi gyfeirio at y ffaith fod gwilym mab Alun yn gweinidog ni wedi priodi ddoe, a dyn ni'n dymuno'n dda iddo fo a'i wraig Alex ar ddechrau bywyd priodasol efo'i gilydd, ac wrth iddyn nhw baratoi i fynd i fyny i Aberystwyth i weinidogaethu. Bendith helaeth Duw arnyn nhw. Un o'n haelodau ni, Rachel Llwyd, sydd yn pregethu y bore yma, a mae'n mynd i edrych ar adnodau yn llythyr cyntaf Ioan, y 4edd bennod. Ond gadwch ni ddechrau'n hoedfa trwy ganu emyn sydd yn gyfarwydd i bob un ohono ni. Dydy'r dôn ddim yn gyfarwydd falle, ond mae Andras Iago yn canu geiriau mawr William Williams Pantycelyn. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwyfol loes, euogrwydd fel mynyddoedd byd, drin ganu wrth dy groes. Psalm 61, Gweddi am amddiffyn. Gwranda arna i'n galw o Dduw,
gwranda ar fy ngweddi. Dwi'n galw arna ti o bendra'r byd pan dwi'n anobeithio. Arwain fi at graig uchel, ddiogel, achos rwy'n ti'n lle saff i mi fynd. Yn gair gref lle all fy ngelynion ddim dod. Gad i mi aros yn dy babell am byth, yn saff dan gysgo dy adenydd. O Dduw, clywes i'r addewidion wnes i. Ti wedi rhoi etifeddiaeth i mi gyda'r rai sy'n dy addoli. Gad i'r brenin fyw am flynyddoedd eto. Gad iddo fyw am genedlaethau lawer. Ac eistedd ar dy orsedd o flaen Duw am byth. Gwylio dros dy gariad o fel ffyddlon. Yna, bydd yn canu mawli dy enw am byth. Wrth i mi gadw fy addewidion i ti bob dydd. Gweddi ar sail emyn 220 caneuon ffydd. Arglwydd rhoi'n glywed sŵn dy eiriau glân. Geiriau pur y bywyd, geiriau tafod tân. Diolch am gael clywed y lais a theiriau heddiw. Geiriau tad sy'n estyn allan tuag ato ni. Wrth i ni gyd addoli heddiw dros y we, helpa ni am dawelu a gwrando ar dy lais. Boed yn y lolfa, y gegin, y llofft neu'r ardd, gall dy lais ti gyrraedd popman. Pan fod dadwr deiar bron am drysu, rhoi'm henaid glywed sŵn dy eiriau di. Maddau ni fod dadwr, sŵn y byd, hyd yn oed mewn cyfnod clo yn tynnu'n sylw. Pan gawn ni'n twyllo i beidio darllen dy air, i weddio neu jyst aros a gorffwyso arna ti, atgoffa ni dy fod ti yno yn disgwyl cyfle i siarad â ni. Gweddion am i bobl Cymru ddeffro eto i sŵn dy lais. Diolch am waith y gwahanol eglwysi yn rhannu dy air dros y we, lle farau o'r, a'r gynulleidfa newydd sy'n dy glywed, efalla am y tro cyntaf heddiw. Uwch tymhestlog donau môr fy einioes flin, dwed y gair sy'n dofi pob ystormus hun. Mae'r byd yn llawn o foroedd tymhestlog, cymlethdodau a phoen personol neu deuluol, coronavirus yn golygu colli anwyliaid, cyflog, cynnydd mewn gobryder ac iselder, rhyfeloedd a thlodi yn parhau, a dim pall ar afal cyffuriau alcohol a gamblo ar bobl. Cliwyn gweddi dros bawb sydd yng nghanol stormydd bywyd, a bydd gyda'r samariaid caredig sy'n ymateb ac yn estyn llaw. A phan grwydro'n halon ar afradlon daeth, dwed y gair a ddychwel fennaid at dy waith. Da ni'n gwybod am grwydro, am beidio gwrando. Diolch dy fod ti'n barod i fadda yn haeddiant Iesu. Gweddion am i fwy i gael profiad ffordd Damascus, gyda dy lais yn torri mewn i'w bywydau gan o'i dealltwriaeth newydd ohono ti. Rhoi'n glywed beunydd hyfryd eiriau niw, hyn a geidw fenaid yn dragwyddol fyw. Ia, Arglwydd, ti'n siarad bob dydd, nid yn unig ar y sul. Diolch am dy eiriau di, geiriau bywyd, geiriau cariad, geiriau adferiad, geiriau her, geiriau maddeuant, geiriau galwad. Cliwyn geiriau ni nawr, Arglwydd, wrth i ni weddio gweddi'r arglwydd. Un tad yn y nefoedd, sancteiddiad enw, deled y deyrnas, Gneled ewyllus ar y ddaear fel yn y nef. Dyrau ni heddiw ein bara beunyddiol a maddau ni ein troseddau fel yr ym ni wedi maddau rhai a troseddodd yn ein herbyn. A phaid a'n dwy'n i brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg. Oherwydd eiddo ti yw deyrnas a'r gallu a'r gogoniant am byth. Amen. Down at ddiwedd ysbryd, gwahoddwn di i symud yn ein plith, yn ein plith. Fy ngwendid dwi'n
cydnabod Dibynaf ar dawdurdod ath bwer di Dy bwer di Ysbryd glân llenwa ni Gydath nerth clyw ein cry Defnyddia ni I ddod â gogoniant I dy enw di Defnyddia ni I ddod â gogoniant I dy enw di O ysbryd llenw anghalon Mae mywyd ar yr allor I ddilyn di I ddilyn di Boed bywyd braf a'i peidio Fy mywyd drwy fy nildio I'r bwrpas di Dy bwrpas di Ysbryd glân llenwa ni Gydath nerth clyw ein cry Defnyddia ni I ddod â gogoniant I dy enw di Defnyddia ni I ddod â gogoniant I dy enw di Llenwa ni o ysbryd glân Llenwa ni o ysbryd glân Llenwa ni o ysbryd glân Llenwa ni Ysbryd glân llenwa ni Gydath nerth clyw ein cry Defnyddia ni I ddod â gogoniant I dy enw di Defnyddia ni I ddod â gogoniant I dy enw di Ysbryd glân llenwa ni Gydath nerth clyw ein cry Defnyddia ni I ddod â gogoniant I dy enw di Defnyddia ni I ddod â gogoniant I dy enw di Bore da! Wrth i ni ddechrau edrych ymlaen at gael gweld ein gilydd unwaith eto ym mis Medi, dwi am rannu rhywbeth rydyn ni wedi bod yn trafod ac yn astudio yn odyd dros y misoedd diwetha yn ystod y cyfnod clo, neu Aussies o Zoom i Zoom fel mae'n cael ei adnabod erbyn hyn. Rydyn ni wedi bod yn darllen a thrafod y llyfr yma, sef Enjoying God gan Tim Chester. Ac mae hi'n llyfr sy'n ein annog I fwynhau Duw am perthynas ni gyda Duw ym mhob sefyllfa a phob dydd. Weithiau, dwi'n ddim amdano chi, ond mae'n gallu teimlo fel ein bod yn gwybod llawer am Dduw ac yn trafod llawer am lawenydd, ond mae profi'r llawenydd hynny a chynnal perthynas gyda Duw dydyn ni methu ei weld yn ddau beth gwahanol. Trwy gyfres o benodau byr a chwestiynau I drafod ac I ystyried ar y diwedd, mae'r llyfr yn ein helpu ni I fwynhau Duw, ei gariadau a'i bŵer yn ein bywydau bob dydd.
A un o'r penodau gafodd ar y graff arna i oedd y penod trwy ein gilydd gallwn fwynhau cariad Duw. A dwi am ganolbwyntio ar hynny yn fyr bore yma ac ein annog i edrych ymlaen at gael gweld ein gilydd eto a chydaddoli oherwydd trwy ein gilydd ni'n gallu profi, un o'r ffyrdd ni'n gallu profi cariad Duw. Yr hyn dwi wedi gweld eisiau y mwyaf heb os yn ystod y cyfnod clo yw gallu gweld a threulio amser gyda phobl eraill. Mae Zoom yn gret, ond dydy ddim yr un fath a chael sgwrs dros baned o de a biscuit. Es i a Seth am baned yr wythnos hon gyda Alice a Nel ac roedd hi mor braf cael sgwrsio, rannu a chwerthin tra'n dyddannu'r dau bach ar yr un pryd. A dwi wedi dysgu dros yr wythnosau diwetha bod paned yn sicr yn blasu'n well wrth gael ei yfed mewn cwmni pobl eraill. Ac mae'r un peth yn wir am yr eglwys a'r ein perthynas ni gyda Duw. Mae'r eglwys, hynny yw ni, am perthynas gyda'n gilydd fel brodyr a chwiorydd yn Christ yn un ffordd y gallwn mwynhau cwmni Duw yn fwy. Mae Duw wedi rhoi'r eglwys i ni i'n helpu ni i'w fwynhau ef. Yn Ioan 1, penod 1, mae Ioan yn esbonio sut gallwn ni fod yn wirioneddol hapus, a dyma'r hyn mae e'n dweud. Dwi am ddarllen penod 1, adnod 1 i 4. Yr hyn sydd wedi bodoli o'r dechrau cyntaf. Dyn ni wedi glywed a'i weld e. Do, dyn ni wedi edrych arno a'n llygad ein hunan a'i gyffwrdd am dwylo, gair y bywyd. Daeth y bywyd ei hun i'r golwg, ydyn ni wedi ei weld e, gallwn distio iddo, a dyma dyn ni'n ein cyhoeddi i chi. Y bywyd rhagwyddol oedd gyda'r tad ac sydd wedi dangos ei hun i ni. Ydyn, dyn ni'n sôn am rhywbeth dyn ni wedi ei weld a'i glywed, ac dyn ni eisiau i chithau profi'r wefr yma o rannu yn y berthynas yma gyda Duw y Tad a gyda'i fab Iesu y Meseia. Dyn ni'n ysgrifennu hyn mwyn i ni gyd fod yn wirioneddol hapus. Mae Ioan yn dweud, os ydyn ni am fod yn wirioneddol hapus, mae angen dau beth. Yn gyntaf, ni angen adnabod gair y bywyd, hynny yw Iesu Grist a gair Duw, y Beibl. Ac yn ail, ni angen perthynas gyda Christnogion eraill. Dyma'r cynhwysion. Mae fel coginio cawl. Mwyn cael y cawl mwyaf blasus, mae angen y cynhwysion cywir. Yn ein tŷ ni, cigoen, moron, tatws, cennin, ac mae gorfod bod ar noson oer o eiaf. Heb un ohonyn nhw, dydy'r pryd ddim yn gyflawn. Y cynhwysion angenrheidiol mwyn i ni fod yn wirioneddol hapus yn ôl Ioan yw perthynas ag Iesu Grist a perthynas â Christnogion eraill. Ond sut ydyn ni'n mwynhau ein perthynas a Duw felly trwy ein gilydd? Yn syml, trwy roi a derbyn cariad. Ym mhenod 4 o'r un llythyr gan Ioan, mae Ioan yn ysgrifennu hyn ac mae cynnan am ei ddarllenau i ni. Ffrindiau annwyl, gadewch i ni gar ein gilydd, am fod cariad yn dod oddi wrth Dduw. Mae pawb sy'n caru fel hyn wedi ei enni'n blentyn i Dduw ac yn nabod Duw. Os ydy'r cariad hwn ddim gan rhywun, dydy'r person hwnnw ddim yn nabod Duw chwaith, a mae cariad ydy Duw. Dyma sut wnaeth Duw ddangos ei gariad ato ni. Anfonodd ei unig fab i'r byd mwyn i ni gael bywyd drwyddo. Dyma beth ydy cariad. Dim y ffaith ei fod ni'n caru Duw, ond y ffaith ei fod wedi'n caru ni ac anfon ei fab yn aberth oedd yn gwneud iawn am ein pechodau ni. Ffrindiau annwyl, os ydy Duw wedi'n caru ni gymaint â hyn, dylen ni hefyd garu ein gilydd. Does neb erioed wedi gweld Duw, ond os ydyn ni'n caru ein gilydd, mae Duw yn byw yno ni, ac mae ei gariad yn dod yn real yn ein bywydau ni. Dyn ni'n gwybod ein bod ni'n byw ynddo fe, a bod ei fywyd yno ni, am ei fod yn rhoi ei ysbryd i ni.
a dyn ni wedi gweld ac yn gallu tystio fod y tad wedi anfon ei fab i achub y byd. Os ydy rhywun yn cydnabod mae Iesu ydy mab Duw, mae Duw yn byw ynddyn nhw a hwythau yn nhw. Dyn ni'n gwybod faint mae Duw yn ein caru ni, a dyn ni'n dibynnu'n llwyr ar y cariad hwnnw. Cariad ydy Duw. Mae rhai sy'n byw yn y cariad yma'n byw yn nhw, ac mae Duw yn byw ynddyn nhw. Am fod cariad yn beth real yn ein plith ni, dyn ni'n gallu bod yn gwbl hyderus ar y diwrnod pan fydd Duw yn barnu. Dyn ni'n byw yn y byd yma fel gwnaeth Iesu Grist fyw. Does dim ofn yn agos at y cariad yma, achos mae cariad perffaith yn cael gwared ag ofn yn llwyr. Os ydyn ni'n ofnus, mae'n dangos ei bod ni'n disgwyl cael ein cosbi, a bod ni ddim yn cael ei meddiannu'n llwyr gan gariad Duw. Dyn ni'n caru ein gilydd, a mi fod wedi'n caru ni gyntaf. Mae adnod 12 yn dweud hyn. Does neb erioed wedi gweld Duw, ond os ydyn ni'n caru ein gilydd, mae Duw yn byw yno ni, ac mae ei gariad yn dod yn real yn ein bywydau ni. Mae'n wych o beth wrth ei ystyried. Pen ffrwydrol fel fysa Allen yn dweud. Un ffordd ydyn nhw'n gweld cariad y Duw anweledig yw trwy'r eglwys, ei bobl, chi a fi. Ydym yn gallu profi'r gweld, clywed a theimlo cariad Duw trwy ein cymdeithas a'n gilydd. Mae Duw yn ein caru trwy'r cariad mae Cristnogion eraill yn dangos tuag atom. Wrth gwrs, mae Duw yn dangos ei gariad mewn nifer o ffyrdd, yn benna trwy Iesu Grist. Ond mae'r cariad mae Cristnogion eraill yn dangos tuag atom yn dechrau gyda Duw. Un o'r pethau ges i fendith mawr o wneud wrth ddarllen y llyfr yma, ac y bennod hon yn enwedig, oedd meddwl am yr holl adegau mae Cristnogion eraill wedi dangos cariad tuag ataf a chymaint o lawenydd dwi wedi profi oherwydd hynny. Pan gafodd Seth ei eni, roedd yr holl gardiau, roddion, prydiau bwyd blasus, ymweliadau a geiriau o anogaeth a chysur yn hwb mawr i Cynan a fi. Pan mae aelodau o'r teulu wedi marw yn y gorffennol, mae'r cydymdeimlad wedi bod yn gysur, ac mae'r holl sgwrsiau dros baned yn Ken, yn dilyn yr oedfa, wedi dod â llawenydd ac apusrwydd, ac oherwydd hynny rwy'n diolch i Dduw amdanoch chi. Yn ail, rydym yn mwynhau ein perthynas â Duw pan ydyn ni'n rhoi a rhannu cariad yn ogystal â'i derbyn. I ddyfynnu allan o'r llyfr, mae Tim Chester yn ei dweud i fel hyn. If you want to find joy, you may need to stop looking for joy and instead start working for the joy of others. Mae Marc 8 adnod 35 i 36 yn nodi hyn, sef geiriau Iesu Grist. Wedyn, galwodd y dyrfa ato gyda'i ddisgyblion, a dywedodd wrthyn nhw. Rhaid i bwy bynnag sydd am fy nilen ni stopio roi nhw eu hunan gyntaf. Rhaid iddyn nhw aberthu eu hunan dros eraill a cherdded yr un llwybr am mi. Bydd y rai sy'n ceisio cadw eu bywyd eu hunan yn colli'r bywyd go iawn. Ond y rai sy'n barod i ollwng gafal ar ei bywyd er fy mwyn ni a'r newyddion da yn diogelu bywyd go iawn. Beth ydy'r pwynt o gael popeth sydd gan y byd i'w gynnig a cholli'r enaid? Felly, yn syml, mwyn byw bywyd yn ei holl agoniant, mae angen i ni dangos cariad y berthol y groes. Heb os, dwi wedi cael fy herio wrth ddarllen hwn, i nid yn unig i fwynhau cwmni Cristnogion eraill, ond i'w garu a'i gwasanaethu, i fwynhau cwmni ac adeiladu cymdeithas, a thrwy hynny derbyn llawenydd. Mae'n amhosib profi cariad a llawenydd yn llawn ar ein penni'n hunan, achos dim ond gyda'n gilydd wrth rannu gair Crist ac wrth garu ein gilydd mae'r pethau yma'n digwydd. Felly,
Rwy wir yn edrych ymlaen at y dydd Sul hynny pam gallwn ni gwrdd wyneb yn wyneb unwaith eto yn cen a gweld ein gilydd ers mor hir. A rwy'n edrych ymlaen at y baned bydd angen dod â hynny mewn fflasg, siŵr o fod, ond yr anogaeth yw pam ydym yn dod at ein gilydd unwaith eto i ni garu a gwasanaethu ein gilydd mewn ffordd dyfnach a fwy radical nag o'r blaen. A hynny mwyn i ni fwynhau a dyfynhau ein perthynas â Christ, yr un sy'n cynnig bywyd ar ei orau i ni trwy ei gariad aberthol ar y groes. Roedd
gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fydda gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.